Комсомол бу күндү билиэтэ Мин күүспэр саҥа күүс укпута Бу билиэт кыракый бэйэтэ Бойобой табаарыс буолбута Кинини мин доҕор оҥостон, холкуоска үлэлии кэлбитим, ылыммыт санаабын толорон, мэлдьитин инники испитим. Кырдьарда сааспар бу билиэт, Эдэр саас сүппэт бэлиэтэ, Мэлдьитин баар буолун мин түөспэр, Сиэппэр буолбатах сүрэхпэр. Мэлдьитин баар буолун мин түөспэр, Сиэппэр буолбатах сүрэхпэр. Күндү бүгүҥҥү передачаны көрөн олорор дьоҥҥо мин баҕарыам этэ бу алтынньы сүүрбэ тохсус күнүгэр урут оттон биһиги аҕана комсомол төрөөбүт күнүн бэлиэтээччибит. Быйыл онтон улуус республикабытыгар комсомол 100 сылын бэлиэтиир. Онон онтон бу бииргэ үлэлээбит, ол кэмнэргэ үлэлээбит үөлэннэхтэрбин уонна кырдьаҕас ветераннары бу туолһаҕына улуу Онтон бырааһынньыгынан биһиги эдэр ааспыт бырааһынньыгынан итиитик истиҥник бу комсомол күнүнэн эҕэрдэлиибин бэйэм ааппыттан. Тугу бу юбилейнай тэрээһиннэргэ онтон киин библиотека эмиэ бу куйаар ситимин нөҥүө урукку кэмнээҕи ыччаттары түмэн тэрээһини бэлэмниир. Мин Оттон комсомолга киирбитим диэн оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан биһиги Дүлүкү орто оскуолатыгар икки кылааһынан, А, Б кылааһынан биэс уонча оҕо буолан үөрэммиппит. Онон комсомолга киирэр сылы мин куруук наһаа өйдүүбүн. Тоҕо диэтэххинэ, ол 50 оҕо үксэ биир кэмҥэ онтон комсомолга киирбиппит. Онон уруок бүппүтүн кэннэ эбиэт кэнниттэн уопсай комсомольскай мунньах буолбута. Ол онно биһини комсомолга киллэрбиттэрэ дьэ уһун көрүдүөрү хааман кэтэһэн хаһан ол комсомолга киирэргэ кабинетка киирэн вопростарга эппиэттииргэ долгуйбуппун наһаа өйдүүбүн. Ол биэһонча оҕоттон тоҕо эрэ мин докумуонум хаамай бүтэһик ууруллубут этэ онон туох баар оҕо киирбитин кэннэ түүн үөһүн аҕана дьэ 11-12 диэки өттү ылайан бары киирбиттэрин кэннэ хобус соҕотоон көрүдүөргэ хаалыма хаамай бүтэһик киирбит. Ону наһаа өйдүүбүн оннонтон бары ылайан хаалбыттар этэ оҕолор өссө билигин билиҥҥэ эбитэ буолан төрөппүттэр кыыһырыа этилэр онон бобуулаах да буолуо этэ оҕолору чөөр тутар диэн онда ол кэмҥэ буоллана биир ийэ кэлэн дьэ кыыһыран бу туох ааттаах үлүгэр онно да хомсомол буолбуккун бачча түүннэри оҕолор эрэйдиигит диэн оҕотун илдьэ барбытын өйдүүбүн уонна онтон биһи төрөппүттэрбит өйдүүллэр быһылаата наһаа аймамматахтара ол гынан баран олох түүн хойукка дылы сылдьыбыппытын өйдүүбүн уонна тоҕо оннук түбэспитэ буолла тоҕо ким эрэ ол мин именно Петрова диэн фамилиям таһын инники хоҕус ортоку хоҕус если алфавитынан ыллаххына тоҕо эрэ миэнэ бүтэһик буолбутун наһаа онтон баҕар ол буолан буолуо мин оттон бүтэһик комсомолецтартан биирдэрэ буолар курдукпун комсомол үйэтигэр холобур хаамай бүтэһик Дүллүкү совхозка комком секретарынан үлэлээбитим ол кэнниттэн мин үлэлии сырыттахпына уже тоҕуһун сылларга комсомол уже эстэн киирэн барбыта бу комкомнары барыларын тохтоппуттара совхозтарга ол кэнниттэн райкомолга үлэлии киирбитим ол сылдьаммын бу райцентр первичный комсомольскай организациятыгар эмиэ секретардаан манна эмиэ аҕыйах кэмҥэ үлэлээн ааспытым онтон биһиги кэннибититтэн эмиэ Чэбиир кыһыл буолан баран комсомол тэрилтэтэ бу тоҕон сылларга истибитэ. Ону куруук саныыбын. Ати хаамай бүтэһик киирбиппин, онно хаамай бүтэһик комсомоллаан комсомол истэрин кытта тэҥҥэ үлэлээбиппин дии саныыбын. Онтон Туох диэн мин хаҕана секретарьбит ким Облахов Василий Облахов этэ. Онон оттон уопсайынан комсомольскай үлэҕэ киириим диэн оскуолаттан отто оскуола үөрэнэ дьонун комсомолга киирэн баран хайаатахпыт араас бэйэбит бу ол комсомольскай комитет иһигэр араас туохтарынан отделларынан диэххэ дуу мин обычно туох хаһыат хаһыат таһаарыытыгар игин диэбит курдук. Онтон үөрэххэ студенныы да баран бараммын эмиэ ол курдук дьэ хаһыат туохту таһаарыытыгар эмиэ ол комсомольскай комитекка киирбитим. Ону эмиэ наһаа күлүүлээхтик саныыбын. Ол аан бастаан первый курска Улан-Удэҕэ институт культуры киирэр киирбитим кэннэ оттон характеристикабар иҥин суруллубута буолуо бу комсомольскай тэрилтэҕэ кини именно хаһыакка редакцияҕа худуоһунньугунан иҥилиллээбитин диэн. Ол иһин булан миэхэ ректорым дьэ Ким Георгиевич диэн этэ. Туох биэрдэ саҥа арай ыҥыттарда ректор. Декан, аха, декан библиотечный факультет ыҥыттарда, ону наһаа долгуйдум. Первый курс оҕото туоҕа хамыйан декан наадыйда диэн арай дьэ ыҥырда уонна эттэ эн дьэ бу үчүгэй баай характеристикалаабиккин, уруһуйдьут эбиккин, дьэ миэхэ атын биллэриитэ суруйан аҕал диэтэ. Онуоха наһаа долгуйдум, аһаа диэтим, ону кытта кисточка уонна гуашь ап-оранжевый гуашь уонна биир ватман кумааха биэрдэ. Уонна туорачы субботникка ыҥырды туох да биллэриини суруйун диэтэ. Дьэ бардым, ону эттим мин кисточканан хаһан да суруйааччым суох диэтим, ону чэ ничего уруйдуур эбиккин иһин суруйуоҥ диэтэ. Дьэ онтукпун муҥнанным ээ кисточканан олох суруйбаппын перонунан суруйааччыбын уонна фломастерынан диэбит курдук. Онно дьэ кисточканан ол гуашпын убата-убата дьэ клякса түһэрэ түһэрэбин дьэ оранжевый улахан ба дьэ хайдары дьиктибэ биллэрии суруйдум. Аны сарсыарда ыксааммын били ол туохпун гуашпын үчүгэйдик хаппахтаабатахпын барытын эрийэ тутан бараммын гуашпын иһин кытта барытын уган гуашпын төттөрү дьиэхтээх буоллам кисточкабын барытын уган бараммын дьэ сүүрэн элээрди ол декамер ойон киирдим ой киһим үөрдэ ахан арыйа баттаатым арай гуаһым барыта тохтон хаалбыт ол биллэриим барыта оранжевай буолан хаалбыт. Туох бар дөкүмүнүөнүм барыта оранжевый буолан хаалбыт. Студенческий билиэтим иһим барыта. Ой, наһааныртык кыбыһынным киһим Ким Георгиевым олох наһаа хомойбуттуу көрдө оо диэн кэлэйбит бааты көрдө он хайай уонна хоруттары биэрбэтэхтэрин гына. Сэ онна күнүлээх этэ. Ол билигин ол студенческий билиэтим ол оранжевый краскалаах илдьэрим. Ханнык эрэ документтар бар оранжевый красканы хаалан хаалбыт память курдук сэ. Ити курдук оннунтан туох диэн институту бүтэрэн баран Уус Алдаҥҥа анаммытым Найахы нэһилиэгэр. Ол онно эмиэ комсомольск сразу комсомольскай тэрилтэ албыттара первичная комсомольская организация эмиэ киритэ халайааччы курдук. Ол онно дьомунтан билбэт дьонум буолла дии. Дьэ хайдахынан түмэбин иҥин диэн ыччаттары кытта арай биирдэ туох студеннар кэлбиттэригэр иҥин дьэ туох оҥордум вечер комсомольский туора вечер диэни тэрийдим. Ол оннун үҥкүүлүүн күлүүбүт араас викторина ыытаммыт игинчи маннык оонньоотубут хойукка дылыһын оонньоотубут. Но онтон хасыныгар буллана аныгыс неделя понедельникка миигин паркомҥа ыҥырдылар. Дьэн ол ыччаттарын күлэтэҥҥин ынахтарын ыабатылар диэн дьэ аны мөҕүллэн туран кэллим. Сыман буллана тугу ити дискотекаҕын үҥкүү тэрийэҕитиҥ диэн мөҕүлүннүлэр. Онон мин эһинин ыраһата онтон ол хаҕан эттэҕим ди маннык тэрийээри дьыбын баһалста эһиги кэлэҥҥит көрүҥ иҥин диэтэҕим дибит. Ону ким да кэлбэтэҕэ ол паркомнартан. Онтон дьэ онно тураммын этинним. Эһиги булланы биһини куруук дьэ ол үлэбитинэн эрэ бэйэбит ис турукпутун көрбөх Ону кэлэҥҥит ол холобур онно сылдьыбыккыт буолар үчүгэй баты эппиккит буолар ыччаттар өйдүө этилэр диэмин утары эппиппин онтон мөҕүлүн мөхпүттэрэ гынан баран онтон ол хаҕаттан даҕаны билигин даҕаны баар иһин биир биһиэ эдэр эрдэхпинэ оннук үчүгэй этэ эһиги оннуккут диэн билигин мин оҕолорбор биһи оһоҕорно үчүгэй этэ биһи оннук үлэлиир этибит диибин онон ити проблема отцы и дети диэн оттон постоянно олох баарын тухары баар быһыла онтон дьэ ол онно сылдьаммын улахан туохха сылдьыбытым слет слет буолбатах ити илин эҥэрдэр комсомольскай конференцияларга сылдьыбын саһыл сыһыннан иҥин наһаа үчүгэй сылдьыбыппын өйдүүбүн онтон дьэ үөһэ бүлүүгэ кэлэн бараммын дүллүкүгэ кэлэн бараммын библиотекаҕа үлэлии сырыттахпына отчуоттан выборный эмиэ мунньах буолбутугар миигин комкомунан талбыттара онно комкомунаабыттым ол хаҕанан хаҥа хамсааһыннары киллэрэ сатаабыппын быһыылаах дии саныыбын комсомольскай мунньахха кэлбэттэр этэ. Онтон арыы били ыллыы тоҕуллуу баран эрэр ду хайдах туу кэмэ быһылаах эмиэ ити тоҕуону сыллар чугастарыгар быллаа дии. Ону Хайдах гынан ыччаты мунньабын хасын секретарым кэлэр Василий Облахов кэлиэхтээх онно хайаатым столовой кэпсэттим ол хаҕана столовой баар этэ уонна ыччаттарга дьэ кафе комсомольское собрание диэбит курдук дьэ музыкалаа дискотекалаа оннугу тэрийдим сэ ону секретарым кэлэн соһуйдам комсомольханна буоларый диэбит обычно били туора маннык дьээһин бир кулуупка гин туора кабинетка гин буолла биен муна дискотека музыка быыгыр консорска мунньахтаан турандаахпыт онтон кэлэн манна райкомолга кэлэн тахайгаабытта онно ыччаттар бээ кэлбиттэрэ конечно ол үҥкүүлээх ырыалаах астаах онно бээлэрин этиммиттэрэ ахан онон ол кэмҥэ хаҥа сүүрээннэр ити бу билиҥҥи дьэ сүүрээннэр кэлэн барбыттара конкурс красоты иҥин диэн ону ол дүлүкү хопхуос кэмиэ конкурс красоты тэрийбиппин өйдүүбүн туох далыр нэһилиэгэр буолбута ол онно туох планерка буолааччы хопхуоска онно Николай Хахаров онно директордыы олорбута ол онно кэлэммин дьэ биһиги тугу тэрийээри дьаата ити комсомоллар тугу ити буржуазный баай иҥин диэтэсэ ону чэ конкурс красоты диэн кыраһыабай хака кыыһын талаары гынабыт онон миэ бириис наада баһаалыста саһылын ферматыттан биир саһыл тириитин биэрдиммин туруорсубуттаахпын саһыл тириитэ биэрэммит онно Саргылана Федорова бастаабыта үчүгэй баай тэрээһин буолбута онтон өссө тиийэммит өссө дүллүкүө манна эмиэ көрдөрөн киин сиргэ диэннэри иккистээн онно көрдөрбүт онтон комсомолга үлэлээбит сылларбыт сылым диэн саамай онтон эдэр сааһым буолла олох эдэр саамай кэрэ саастарым ол иһин ханнык баар киэн эдэр сааһын би кэрэтик ханныыр онно ханнык да строй буоллун биһиэхэ бэскэ хойусаан олордохпут билигин ол нет страны ол дойдубут суох билигин Сэбиэскэй Союз огунан баран биһиэхэ иһин биир төһө да билигин үөҕэллэр даҕаны критикалииллэр даҕаны биһиэхэ ол кэмбит аамай күндү кэрэтэ уонна онтон эдэр сылдьан олох туох баар күүспүтүн-уохпутун ол ыччаттарга биэрэтибит уонна биир этиэхпин баарбын ыччакка ол кэмҥэ хайдара били внимание баар этэ диэн сөп ол комсомольскай мунньахха холобур ким эрэ маннык дьэ буруйу оҥордоҕуна туох эрэ аргылаан иһин оннук маннык буоллаҕына хайда эрэ буоллаҕына иһин ыччаттар мустаммыт бу киһини өрө тардан бүөбэйдээн диэбит курдук иһин иитэн өйдөтөн биэрэр этибит оттон билиҥҥи ыччакка мин саныахпар оннук суох буолла оннук компаниянан холор бэйэ-бэйэлэрэ сылдьаллар ким да манна общественный оннук олоххо орооспоттор быһыылаах биирдии киһи бэйэтин бэйэтигэр сылдьар курдук онон туох диэн бу кэмнэрбин наһаа үчүгдүк саныыбын ол иһин бу бииргэ төһө да саҥардаллар хайаатыллар иһин биир үйэҕэ иһин биир бэйэтэ туспа туохтаах буолла туспа маннык тутуулаах олохтоох ол кэмҥэ онтон эн түбэһэн онно олоруохтааххын дии саныыбын билиҥҥи ыччаттар наһаа хайдыылаахтар үйэбит наһаа сайынна биһиги оҕо сылдьаммыт холобур хайыыр этибит саныыр этибит бу мин телевизоры көрө олордохпуна маннык телевизорга эттэхпинэ ол таҥас ол ас миэхэ тиийэн кэлэрэ буолла эҥин диэн эбэтэр бу ханна эрэ ойуурга сылдьаммын мин түлүппүөннээх курдук туалеттан иин дьоммор уоннурум буоллар диэн те олох оҕо сылдьан санаабыт санаабыт билигин түргэн баатык тиийэн кэллэ онно билиҥҥи ыччат уопсайынан туох баҕайы хайдыылаах олох хайдыылаах тоҕо диэтэ информацияны тутан олор барытын биһи аҕана буллана иһин биир улахан киһиэхэ тэн баһыйтара дьоммутуттан баһыйтара өйбүтүнэн санаабытынан этибит билигин онтон кып-кыра оҕо онтон эбэлэрин эһэлэрин үөрэтэллэр манна инникин инни тугу кнопканы ини баттаа диэн үөрэтэллэр дии сөп онон буллана үйэ олох уларыйан иһин атын ыччат буолла огунан мин этиэм этэ холобур ыччаттарга онтон библиотекарь да буоларым быһыытынан буолуо ти биһи аҕан онтон ти Николай Островскай как закалялась сталь диэн онтон хаамай улаҕанааҕы передовой ыччат туһунан ыччат бэйэтин олоҕо хайдах кини өйө-санаата сыһыана үлэҕэ дьоҥҥо сыһыана ол кинигэҕэ арылыччы ыарахан кэмнэргэ арылыччы суруллар онон хаамай үчүгэй высказываниета баар билиэн бу олох диэн хаамай күндү ол олоххун эн үчүгэйдик олоруохтааххын били кэлин эйиэхэ ол олоххуттан кэмсиммэт кэлэйбэт курдук диэн ол иһин ыччаттарга баҕарыам этэ бу олоххутун үчүгэйдик олоруҥ харыстааҥ ытыктабыллаахтык сыһыаннааҥ саастаах дьоҥҥо уонна бэйэҕит сайдыҥ диэммин. Күндү Үөһээ Бүлүү улууһун бары олохтоохторо, эдэр ыччаттара, чуолаан оскуола үөрэнээччилэрэ, эһигини бука барыгытын бу Саха сиригэр комсомол тэрилтэтэ тэриллибитэ 100 сыллаах юбилейынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу комсомол тэрилтэтэ биһиги бу Саха сиригэр тэриллибитэ 100 сыллаах юбилейын биһиги урукку үлэлээн ааспыт комсомоллар, комсомольскай тэрилтэ активистара, активтара сүрдээҕин үөрэн-көтөн тураммыт биһиги көрсөбүт уонна бэлиэтиибит. Тоҕо диэтэххэ, Бу комсомол тэрилтэтигэр биһиги оҕо сааспыт, эдэр сааспыт ааспыта уонна оттон туох баар үлэбит-хамнаспыт оччолорго эдэр ыччат түмсүүтэ барыта бу комсомольскай тэрилтэннэн барар этэ. Мин холобура үөрэҕи бүтэрэммин, учууталлыы сылдьаммын бу комсомол оройуоннааҕы комитетын ыҥырыытынан бу улахан Исидор Барахов сопхуоска туох комсомольскай тэрилтэ босхоломмут секретарынан анаммытым. Ити 81 уонна 85 сыллар этэ. Манна оттон үлэлии сылдьан элбэҕи олоҕу билэн-көрөн уонна оттон бу биһиги улахан Барахов сопхуоска үлэлии сылдьар наставниктарбыт, ол курдук сопхуос директордара директордара холобура Соргоев Константин Егорович, Николаев Иван Тихонович, Наумов Дмитрий Федосеевич, Львов Платон Николаевич курдук үрдээх уопуттаах халайааччыларга эдэр ыччаттары кытта үлэлииллэр этэ. Ону кыттаттан бу партийнай тэрилтэ комсомольскай тэрилтэни кытта ыкса сибээстээхтик, дьэ чахчы наставник быһыытынан үлэлииллэр этэ. Оччолорго холобура бу партийнай тэрилтэ сэкэтээрдэринэн Тойтонов Аркадий Николаевич, Васильев Максим Павлович, профсоюзнай тэрилтэ председатель, комитет председателинэн Сидоров Иннокентий Константинович курдук улахан бу олоххо уопуттаах дьоннор иилээн-саҕалаан кинилэр көмөлөрүнэн бу тэрилтэлэр үлэлииллэр этэ. Маны кытта холобур мин ахтан ааһыахпын сөп. Бу сопхуоска нэһилиэк аайы ыччат комсомольскай фермалара бааллар этэ. Манна оттон бу оскуоланы бүтэрбит ыччаттар хааланнар иккилии, үстүү сылга договор быһыытынан үлэлииллэр этэ. Онон бу оччолортон баччаларга дылы бу ыччаттар бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэллэр, оччотооҕу үлэлэрин-хамнастарын кэпсэтэллэр, оттон өйдүү-саныы дьаллар. Хаамай олохторугар үчүгэй кэм быһыытынан кинилэр кыаналыыллар, биһиги эмиэ онно кыаналыыбыт. Холобур, Нам нэһилиэгэр Дьоло уонна Аакай диэн фермалар бааллар этэ. Манна оттон наставниктарынан Анна Ксенофонтовна Корнилова үлэлээбитэ, Мария Степановна Герасимова бааллар этэ. Олох ыччаттары бэйэлэрин оҕолорун курдук көрөн-истэн, сүбэлээн-амалаан үлэлэтэллэр этэ. Ороһуга Константин Шадрин аатынан, Ульяна Лазарева аатынан эмиэ ыччат комсомольскай фермалара бааллар этэ. Манна ыраах Өлөөн улууһуттан эмиэ ыччаттар кэлэннэр, холобур, биһиги сылдьар үлэлиир кэммитигэр алта эдэр ыччат кыргыттар кэлэннэр үлэлээбиттэрэ уонна оттон үгүстэрэ бу хааланнар билигин Ороһу бочуоттаах олохтоохторо буоланнар онно оҕо-уруу төрөтөн, сиэн, хос сиэн буолан олороллор. Онно наставниктарынан Антонова Христина Михайловна, Васильева Сузанна Пудовна, уонна тыа хаһаайыстыбатыгар механизатордарга Владимир Алексеевич Ойунскай үлэлииллэр этэ. Оттон туоха Балаҕаннаахха Эркин диэн ыччат комсомольскай фермата баар этэ. Манна эмиэ бу Өлөөн улуу туох оччолорго Дьокуускай куораттан кэлэннэр кыргыттар үлэлии кэлэн бараннар хааланнар эмиэ бу Эркин ферма эмиэ республикаҕа улаханнык аатыран сылдьыбыт кэмнэрдээх. Билигин бу оччотооҕу ыччаттар сааһыран олороннор көрсөллөр уонна бу комсомол күнүн бары түмсэннэр бэлиэтиир үгэстээхтэр. Итирдик оттон хас нэһилиэк аайы ыччаттары түмэр түмсүүлэр бааллар этэ, комсомольскай тэрилтэ уонна оттон бу үлэ-хамнас өттүнэн фермалар, техникаҕа үлэлиир эдэр ыччаттар бааллар этэ. Уоннуттан оччолорго ыччаттарга холобур буолар ыччаты түмэр үлэһиттэр эдэр ыччаттар бааллар этэ. Олортон мин аҕайаҕа ааттатылаатахпына Сардана Пантелеймоновна Руфова, Егоров Ровет Афанасьевич, Васильев Леонид Николаевич курдук ыччаттар сүрдээҕин бу эдэр ыччаты кытта үлэлииллэр этэ. Уоннуттан биһиги бу туох Үөһээ Бүлүүтээҕи. комсомольскай тэрилтэни биһиги комсомольскай тэрилтэлэрбит секретардара иилээн-хаҕалаан ыыталлар этэ. Оччотооҕу секретардэринэн холобура биһи ааттатылыахпытын сөп Федоров Михаил Федорович первый секретарь үлэлэһэ сылдьыбыта, Сибиряков Марк Гермогенович үлэлэһэ сылдьыбыта, Адамова Марина Спиридоновна, Долгунов Александр Васильевич. Биһи оччотооҕу ыччаттар бары кинилэринэн холобур оҥостоллор этэ, туох баар үлэлэрин, саҕалааһыннарын барытын кинилэринэн иилээн-хаҕалаан бу үлэлииллэр этэ. Оттон оччотооҕу ыччаттар туох да сүрдээҕин үлэни өрө туталлар этэ, көхтөөхтүк үлэлииллэр этэ уонна оттон үксүлэрэ ити үлэ кэнниттэн иккилии, үстүү сыл үлэлээн бараннар ким орто үөрэххэ, ким үрдүк үөрэххэ үөрэнэннэр билигин биһиги улууспут норуотун хаһаайыстыбатын бары салааларыгар ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онон мин этиэхпин баҕарабын бу үлэ хаһан даҕаны киһини куһаҕан оҥорбот. Онон мин бу үлэ оччотооҕу ыччаты киһи гыммыта диэн этиэхпин баҕарабын. Онон билиҥҥи ыччаттарга биһиги ыччаттарбыт эмиэ оттон хаалсыбаттар, ыччат түмсүүлэрэ бааллар. Онон Билиҥҥи эдэр ыччаттар үлэни өрө тутан, билиҥҥи төһө даҕаны олохпутугар ыарахан кэм буоллар, толлон турбакка, өссө кимиилээхтик киирэн, хас биирдии киһи үлэлээх буолуутугар болҕомто ууран, ыччаты өссө түмүөххэ наада, ыччат үлэлээх буолуутун уонна оттон дьоллоох-саргылаах олохтоох буолуутун ситиһэр туһугар билигин ыччат лидердара үлэлиэхтээхтэр дии саныыбын. Уонна оттон мин түмүкпэр оччотооҕу комсомол кэккэтигэр үлэлээх сылдьыбыт бары активистарбын, оччотооҕу эдэр ыччаттары, билигин үксүлэрэ эбээ, эһээ буолан олорор, дьоллоох-саргылаах олоххо олорор биир көлүөнэ ыччаттарбын, оччотооҕу ыччаттарбын комсомол Саха сиригэр тэриллибитэ сүүс сыллаах юбилейын өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна оттон эһиги олоххут барыта сырдык, ыраас, дьоллоох-саргылаах буоллун уонна бука бары доруобай буолуоҕуҥ диэн баҕа санаабын этэбин. Кыһыл мандааттанан мэлдьи бэлэм саллаат буолан Кэллим ырыа аргыстанан, комсомолбар ыҥырыллан Хаһан этэй эдэр саас хатыламмат ол түгэнэ Комсомолга киирбит күнүм күлүм-чаҕыл түгэнэ Кэллим манна киэн тутта, кэрэ кэми ахта саныы. Комсомоллаах ыччаттыын кэпсэтиһэ мунньахтыы. Онтон ыла 48 төгүл самаан сайын оһуор аспыта. Эмиэ оччо көмнөх түстэ, көтөҕөлөөх күн-дьыл ааста. Олох үлэ күргүөмүгэр кытыастара мин сүрэхпэр. Комсомоллаах кэрэ бэлиэм күндүлээхэй кыһыл билиэт. Комсомол, комсомол, эн ыстаал кэккэҕэр үүнэбин. Аалай уоттаах сулуһум, айар-тутар суолдьутум, эн комсомол, эн комсомол, эн комсомол мин дьолум. Өр курус чаастарбар олоҕум доҕоро буолаҥҥын, мин ыраас дууһабар уоспат күүс төлөнүн уматтыҥ. Комсомол, эн эрэ кылбайар кырдьыккын хоһуйсан, мин дьоллоох, соргулаах олоҕум эйиэхэ ананар.